Genthei molso cheng toh acheng ui. Chua chun ahsi bang in a-em sel jing ui. Chungsana khopi nomtah a chun. Chua ni lhum Genthei ngol sohchen toh acheng ui. Chua chun ahsi bang in a-emsel jing ui. Chungsana khopi nomtah a chun. Chua ni lhung ngailou. Thina jong bul ngailou. Chu gam a chun lhandam pu le mi thengte che, chungsana khopi nomtah a chun. Ngailut cheng Janglum song dopina kinkon akhatna chun, tunia hi insung mi, mi nga ahin, Late Pu Jampao Kipgen, chule Late Pi Lhingjanem, alias Nembur Kipgen ahin, chule athumna chun Pu Paomang Kipgen, chule Late Nu Themhat Kipgen, Late Pu Lunkam Kipgen. Tuna hi insung mite hon ngailut cheng mi nga ho ana che masa ho, hetjingna song dopina kinkon ahi toh kilhon chun, tuni kin a kin thempu in apanpeh diu, Reverend Father Philip, Parish Priest Pamol ahin, chule anikho 11/1/2025, amun Tigujang Vangkho. Vaihomtu Jeremy, keima houbung secretary, Tigujang Catholic Church kahin, iphondoh ma bang uvin tuin, Jamta khosung nu le pa hin, chule hung kalsong ho jouse hin, chule tuni kin thempu hin, artist ho hiuvin, isei bang uvin tua hi phat hi, hilanga minister pa thupi dungjuia chu song hondohna blessing hi masapen ding ahi chun, tuin mipi bonchan, kitol soh utin, kin thempu hin, chule hilanga insung mite hin, Jamta pute ho, houbung lamkai, chule, haosa ho hiuvin, amaho masa uvin tin kitol utin song mun langa khun, phat mun ho chu pi khat hi, iga chai diu, ihung tou ding ti chu iga phondoh hi a. Tuni kin athupi pen, song hondohna blessing a dingin, ana kalsong taute. Hello. Hello. Mipite ho, chilang mun hin jon nai uvin lang. Tuni ngailut cheng kin gon thupi pen chu hiche hung hi ding ahi. Tuin, Haosapi Nu Mercy a konin maicham lui dohna an nei chai chai le Father pan aphat nan kilah ding ahi. Christa min a ngailut sopite ho, tunia hiche kin gona dinga hung kalson ho. Pathen lungset jal uvin, tun kin gon pan thei ding i um tauvin. I tao masang uvin, Bible chang khat chang ni kasim doh nom uvin. I um u cheh uva, ana ngai hiu te. I sim ding u hi John Gospel a pat a kila ahin, bung 3, chang 17 a pat sim hiu te. Ajeh chu, Pathen in Chapa chu vannoi themmo chansah dinga ahin sol hilouvin, amavanga vannoi mite huhhinga aum theina dinguva vannoiya ahin sol joh ahibouve. Ama tahsan ho chu themmo achang pouvin, ama chu, ama tahsan lou ho vang chu themmo changsa ahitauve. Ijeh inem itile, amahon Pathen Chapa changkhat min chu atahsan pouve. Hiche hi Pakai kamcheng ahi. Sopite ho, itao masang uva Gospel a pat simdoh toh kilhon a changkhat chang ni kaseidoh nom chu ipi ham itile, Pathen Chapa tahsan ho chun tonsot hinkho lou anga ding ahin, anei ding u ahin. Hiche tonsot hinkho lou nga dinga chu Pakai tahsan u ngaiyin, Pakai chu iha ding isongpiu ahin, Pakai chu ahitia mang theilou, ahitia hing jing, tonsot hinkho lou ipepau chu ahin, hiche ma banga chu ama itahsan uva le tonsot hinkho lou inei thei diu ahin, tuni hiche songpu hi tonsotna akhang akhanga isopiu, insung mite ho, ipau, ipiu, ihoste insung ho, amaho jouse toh hin ahing le athi ho kigeldoh jingna ding, milmo dinga kiphut ahin, het jing dinga kiphut ahin. Hiche tahsa hiche songpia ikihet jing bang uva hi, lhagao a Pakai a ikihet jing uva, hitia chu isongpi, isong a kichai lou hela, isong imu teng ule, hiche jin Pakai a isopi ache chodoh, ache chodoh, ikinai nau, ikimat nau, eigel lolsah jing uva, hitia chu amaho lhagao dinga eihon eitaopi uva, amaho van gam a um tau jongle, chonse lhasam eiho dinga ahin, eitaopi uva, hitia chu Catholic tahsan dungjuiya, amaho chu purgatory a aum tauva le, gimna neo sunga aum tauva le, ima kibolpi theilou ahin, amaho tao theilou, ima kibol theilou ahin, huhhingna ding, amaho agimna neo uva phatte ho ngaidamna chan gangna diuva chu, leiset a nang le kei in itaopi thei, van gam a mithengte ho, lhagao thengte hon, amahon ataopi thei, Pathen ngaidampi thei ahin, hiche tahsan nau chu heimil pou hiu tin. Hichun hiche songphu hi, hiche kaphu chai le, kakin kachai ta tilou hin, hiche kaphu hin, kakin, kanu kapa, kasopi kaheng kom ho, achesa ho, kangailutna chu eigel lolsah jing ding, kangailutna sangpen chu Pathen anga kataopi jing ding, ti hi eiho responsibility le reminder khat a inei diu ti jong hi kaseidoh nomin, hijeh chun tunin hiche songphu na a panla ho jouse jong Pathen phattheiboh a, chule dia haosapu, isopipa Haopu, ama le insung mite ho, thilpha bolna te Pathen phattheiboh a, jongle amo lemsa insung mite ho jouse Pathen in leiset a alen lai uva, alhinlelna ho jouse u ngaidam a, van gam a Pa henga choluna pehna thei ding dan tao hite ti jong hi, hetsahna le temna ahi. Tuin taona chu pan tau. Huhhingpu Christa neilhatdoh nau thingpel in kiphut hiu te, Pa, Cha chule Lhagao Theng minin. Amen. Mi lungset them jing le mi ngaidam jing ka Pathen, ka hinnau le ka damnau Hepa, nei lungsetna jal uva, hiche kin gonte ho, molsong phuna kin gonte ho, kahung kipat uva pat a, kan gon pan uva pat a, tuni chan geiya dam le vil a nahin chin uva, phatthei nahin boh uva, kilungtonna le kilungkhatna insunga, khosunga nahin peh uva, tunia hitabang kinte ho hi molso theina ding ka phat phaten neipeh jeh uvin nalungvin ka thangvah nahi. Achun ka Pathen, hiche molsong hi phatthei hin boh a, hiche phatthei naboh toh kilhon a keiho jouse phatthei neiboh uva, adeh a hiche molsong a amin kisunte ho, mollemsa ka sopite ho hi, achonsetna, ahinna ho nangaidam a, keiho asopite ho, insung mite hon lhasam tah hijongleng kataona teu neisanpeh uva, tuni molsong kithun toh kilhon ahi. Amaho lhagao jong phatthei naboh a, ngaidam napeh a, van mun thenga nangma koma choldo uva, hitia chu hiche molsong hi amaho le achesa ho le keiho nangma mina kihetto jingna, kigeldoh jingna hina dingin phatthei boh in tin kathumin ahi. Achungnung ka Pathen, tua leiset a hinglai sopi le naote ho jong hi, tuni hiche kin a kona hi, kin kachai tai, katoh ding kachai tai tilou hela, tuna kipat a avel a insunga jong nangma geldohna, nangma koma taona patphona, nangma kithopina ngaichatna anei jing uva, insunga atao teng uleh, achesa insung mite ho lhagao a dinga atao jing uva, hiche insung hi, hiche molsonga kona hi, het jing thei tah insung, nangma witness bol thei tah insung ahi a, haosapu jong hi, kasopipa jong hi, haosa kitup le haosa pha, mi upa pha ahi a, hiche molsong kitun toh kilhona hi, ama insunga jong phattheina boh a, hiche khosunga hi, nangma molsonga pang jinga, nangma songpia pang jinga, hiche kho hi, hiche veng hi, hiche houbung hi natundet jinga, hiche houbung, hiche kho, hiche molsong kitunna program a kona hi, hiche khosung vengsung hi meivah a apan jinga, area sunga, gamsunga meivah a apan jinga, nangma kihetdohna kho, nangma kihetdohna insung chu ahi theina dingin jong, khosung le insung ding katao kit ding kahi. Achungnung ka Pathen, tunia hung kikhom sopi le naote ho, muntina gamla tah pen a hung ho jouse jong naphatthei boh in lang, hitobang kingailutna, kijana, kikhotona a kala son jal uvin, a insung cheh uva, amaho chung cheh a naphatthei ajajan boh in ding kathum kit nahi. Amen. Achungnung ka Pathen, tuin hiche molsong hi nangman lhagao a phatthei boh a, hitia chu keiho achesa ho le ahing ho, achesa ho le ahing keiho a dinga nangma mina kigeldoh jingna le kingailutna jing hiting tahen tin, naphatthei boh in tin nachapa Jesu min in kathum e. Pakai in naumpiu hen. Achungnung Pa Pathen phatthei naboh tahen, Apa, Cha chule Lhagao Theng minin. Amen. Hung doh masa u te, jong te tui theng the tau te na. Anom chai chai le, mipi te hon khut pehna nei nei diu hi o. Kiang thim pon chian hon hon le, mipi te hon khut pehna nei nei diu hi o. Keima Father Philip, Pangmol Parish Priest in hiche molsong hi, Apa, Acha chule Lhagao Theng min a hondohna kanei tai. Milmo Jongai, Abraham Jamkhopao Kipgen, 1931 to 11/1/2024. Ahinkho thusim. 1931 kumin Chalhang a ana peng e. 1960 kumin late Pu Ngamkhothong Haokip chanu Lhingjanem toh Pangjang houbung a houdan thengin ana kicheng lhonin, dan thenga kicheng masapen ahi lhon e. Pangjang houbung a ana toh kum 1961, 62, 65, head deacon. 1963, 66, 68, secretary. 1970, treasurer. 1968 kumin Gov service amun, 2003 in head Lambu in pension ahitai. 2004 kumin T Gujang Haosapu late Jamkhogin Kipgen a konin kho le gam ana kichoh in Gov head T Gujang Haosapu ahitai. Date 11/1/2024 nikho in, angaicheng adalhan, angaicheng dalhan, Pa koma choldo din ana masatai. Pa, nachaten kangailut nau vetsahna in hiche lumsong hi kahin tung uve. Athenso, Reverend Father Philip Mangboi CM, 11/1/2026. Alangkhat hi hile ngaimilmo. Lawrence Paokhomang Kipgen. Apen kum 5/5/1966. Athi kum 13/1/2025. Ajinu Themhat Kipgen, 35, kum 35 ham. Chule Singsung Cheng Lunglai a nacham jing hon e. Sarah Thingjanem Kipgen. Milmo Chunngai. Inu vadan na. Thingjanem Kipgen. Amin theng le Sarah ahin. Apen kum 16/4/1944. Athi kum 19/11/1999. Kangai tah u kanu hi Pathen ging hougut chule houbunga nute lamkai ana hi jing e. Mi pontho le natong hat ana hi. Khuto them le mi hongphal ahi. Vangset umtah in hepatitis C natna in date 19/11/1999 nikhon ana mollem tai. Henu, nachate numei ni le pasal sagi tah lah a, adam chengin ngailutna lumsong kahin tung uve. Peter Lunkhokam Kipgen. Apen kum 20/1/1969, athi kum 17/2/2024. Sorry, 2004. Ahin kho thusim. Pu Jamkhopao Kipgen cha li channa ahi. Aji ngaitah nu Kholneikim toh chanu Jenny Nemneinga ahing lhon e. Saikul KSO Education Secretary chule Saikul Bazar Youth Club General Secretary in ana pang e. Insung, khosung le gamsung din homtho um lheh jongle dammona in angaichangte eikhen tauve. Alhagao nomin choldo tahen. Chan chu iti simdoh nau. Tun phatbi khat kisai in, houbung chairman pu in phatbi chaina khat taonan nei le tou chi le program aban na chi program pai da hi. Kipa umin tuni a phat thupi tah chai tauvin, keiman hilai muna kona kem lang jun diuvin, phat chaina taona khat nei kate. Masan Pakai, eilhatdoh nau ngailutna cross, Apa, Cha, chule Lhagao Theng minin. Amen. Kakipah uve Pakai, kavahchoi kathangvah uve. Nei lungset nau le nei ngailut nau kidang tah me tah kachang kit uvin. Tuni ka Pathen, nangman hinkho nei koipeh nalai jeh uvin, ache masa sopi mi nga ho tuni hetjingna, hiche song phuna kinna, hondohna le ka Pathen thinsuhna te ho program te ho kan chai thei uva. Tua hi Pakai, camp langa che kitna hitabanga chu Pakai hung kimangcha kit ding kahiuvin. Hiti ho jouse ka phat teu, ka chai kahse uva, vannoi leiset boina jeh a kona ka Pathen eisuboi ding toh nangman chu vin lang, ka phat teu hoitah ka chai kahse uvin, Lhagao Theng khat chen nei umpi uvin tia, hijeh a chu Hatchungnung ka Pakai mina ka tao ahi. Pakai ka taonau sangin, ka taonau sangin, Apa, Cha, chule Lhagao Theng minin. Amen. Isei ma bang uvin, tua hi, tu siu le camp langa khu, eiho tuni kin bon program chu ina pat ngal u hi o. Kipa umin, mihem hina pen le tui a ina sun jongle tunia nikho le phat, in puilhung uva phat te ho pan thei ta dinga um jiuvin, avelin Pathen thangvahna pe kit utin. I phondoh bang uvin houbung la number 35, Vo Pathen chungnung pen, imu le Pathen jana le bol chan dingin sa ute. Hello. Lungtonsot genthei te, mi chonse te jong. Chaga te genthei te, chaga te genthei. Chaga te genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen ahi jeh in. Na mite na simmo thumnau pe jing. Na chate kal le ham na ngailhe jing e. Thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol. Thudih a thilpha bol, na nungsung ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le damba thu tou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina ding uva. Ipi kati diu ham, ipi kati diu ham. Ipi kati diu ham, tiu hen lang, amen. Tao ute, masan Pakai lhatdohna ngailutna cross, Apa, Cha, chule Lhagao Theng minin, amen. Loupina le jangaina dimset, hingjing ka Pathen. Nei lungsetnau le nei ngailutna teu kachang kit uvin, phat bih ni channa, chan geiya nangman damna neipeh uva, boina le hahsatna umlou hela, tua phat ni channa geiya jong, phat tia ho, aban hung chal thei kit dinga, phat pha neipeh jal un jong, avelin, kakipatna min loupi avelin sangtah kathangvah kit in ahi. Ka Pathen, tu phat na ni channa a jong, phat chomcha kon kimanchahna sung uva, Pakai kalah uva, boina le hahsatna umlou hela, phat te ho hi ading bang tah a kan chailhah theina diuvin, ka Pathen, chule kabol katoh ho jouse u hi, mihem kiloupi sahna, mihem choisahna hilou a, nangma loupi, nangma choisahna ahung hi dingin, ka Pathen, ka phat te ho jouse nakhut a hin lhandoh a, hijeh a chu hatchungnung ka Pakai Jesu namin a katao ahi. Pakai kataonau sangin, Pakai kataonau sangin, Pa, Cha, chule Lhagao Theng min. Amen. Tuni kin gona dinga lemna thusei, Pa George Touneo tuni ama aphat mun lo ding kou tauvin ahi. Amasapen pen in, sopi u le naote ho, nabonchauvin sun pha kahin tin ahi. Pathen lungset jal in, tulai hi inam sung, igam sung hi boina le hahsatna ipi ipi um jongle, tuni nikho a hiche lai muna hitobang Janglum sung dohdoh theina ding phat pha le phat noi hi imu thei jiuvin, amasapen pen in Pathen thangvah ute. Chule, tun kasei nom khat chu ahile, hiche ikikhop lona chungchang uva hi Minister la eihung panpeh u Reverend Father Philip, Parish Priest, Pamol ahin, chule akho akho a hung kalsong haosa upa cheng ahin, chule houbung lamkai ho. Chukit le adon adon a kikou artist lang hihen lang, ahilou le mi thupi ho taute. Achung chuna, tucha ho hihen lang, becha ho hihen lang, khosa kholang a hihen lang, khosung hijongle, nabonchauvin amasapen pen in kakipana insung mite thalheng in kahin phongdoh ahi. Tuni nikho a nu le pa, pi le pu, sopi u le nao, gol le pai, tute chate hung kikou lona pipen tah chu ahile, achesa kum phabep masanga insunga ana kilhat, kana lhat khompiu, insung table khat na ankong kana so khompi ho, chule ijakai a kum sotpi tah kana kivoppiu, nu le pa ahin, u te ho ahiuvin, amahon eidalhah nau chunga hi mihem hina a chun lainatna, pohnatna, lhasetna ahilouleh lungkhamna ijat um hen lang hijongle, hiche chu Pathen program ahitah jeh chun alona ji um thei tapon. Alangkhat langa amaho jong chu nom hen lang hah hen lang hijongle, tulai eiho tobanga hi damna hinkho hi angaichat diu ahi. Ahilou hiche chu hijongle, amaho hen lang, chule ahing nalai chang hijongle, mihem hina chu kikit thu bou ahin, imacha bol thei dang kinei tapon ahi. Hia chu amu liamsa insunga nu le pa hen lang, ka u te ho thum hijongle, kakigeldoh jing theina diuva, hiche Janglum sung hi kaga tun u ahin, alhangpia sea ga vet dinga chun, hoi hen lang ahilouleh mi a tobang hijongle, kajo khamkham a kahin bol nau chunga hin, amaho jong lhanei munei hina uva le, amaho jong alunglhai uvintin, chule adam lai chang ho jong kalunglhai nau, kalungmon nau khat hinte tia chu hitobang program hi hin kigong ahin ahi. Chubana hiche program kigong pa hi keihon gong kati hijongle, keiho insung changseh a chu lolhing theilou ahin. Hiti hi a chu agamla hen lang, anai a um hijongle, pu le pi, nu le pa, sopi u le nao, loi le gol chang, tucha becha, akoi chu ta jongle, geldoh khamkham chu insung min hin kigeldoh a, chulai muna hi, hiche program hi neikhom dinga ngailut kouna hung kibol pa hi. Nangho jong nopna mun cheh uva nahung kalson hi kavet na kal le, nei ngailut nau hi, keihon kangailut nau sangin asang joi tin kalan ahi. Hiti ahi jeh chun, ipi pi nahi jongle, naphat mantam tah u, nakiseimo nau, tomtah nan dalhah uva, hiche laiya program nahung lolhinsah pau hi, mihem hina chu sah jou hoi jong ahipon ahi. Ahinla ngailutna nahung kalson ahi jeh chun, insung mi jong kakipah uvin, chule nangho jal a hitobang program hi lolhing tah, pilhing tah hung kisohdoh thei ahitah jeh chun, naboncha chung uva kangailut nau, insung mi thalheng in kangailut nau le kalem nau chibai kahin bol un ahi. Keima phat hichan chu tante. Tun phat apan ache kit utin, tua hi vahchoi la, nungah jisin in la khat in sahpeh chai chai ule, insung mite phat hung hi pai ding ahin, hichun insung mite ho ahoulim ding ana kihou ding kahin hetsah e, tun nungah jisin ama phat ipe tauvin ahi. Thina lui gal a khopi nomtah a um e, ti la hin sam e. Hoi, hoi. Isei laisah nau Pathen phattheiboh peh tauhen. Kipa um in, nungah Chichina konin, lungmon umtah Pathen vahchoina la ngaito kilhonin. Iphondoh ma bang uvin tuin phat abana cheu hitin, tua hi insung mite phat kiti ahin. Amaho insunga kona ahoulim nom mi ijat um ham ti chu amaho thu ahitan, hichun tuin insung mite phat houlim dingin phat mun ipeuvin ahi. Phat masapen in itobang ngailut cheng sung hondohna program te ho ina chai uvin tun phat bih nina ihung lut thei tah jal un. Damna mantam, phat mantam eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule ahung kikhom mipi ja dinga kilom haosa upa hin, houbung lamkai ho ahin, chule minister pa hin, adeh in jong pute, tuna pute eihung dinpeh u, kapu jong amel kamu jeh in, achunga, chule mipi ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tuni hin hiche lai mun a hin kei jong hin hitobang program hi ana um ding chu kana het vah behseh pon. Hijongle kin kahet lou jong chu thil chom ahin, kagel a ahile keiho insunga dinga, kapate ho lah a dinga alen pen, kapa Tonglun, chapa ani channa. Alen pa chu ka u chu hung ding dinmun, hilai dinmun lo ding chu ahi. Hijongle, tunia ama gamvang la um ahitah jeh a chu, hiche lai dinmun hi ken kahin lo ahin, adih chet chu kahi hih lai jeh. Hiche chu kakikouna thu a kaga sei hin tin. Kakipah e, ka u Haopu ahin. Chule kanaote ho ahi. Hiche insunga kapan dal ahin chate ho ahi. Pathen lungset jal in aum talou ni le thum um tahen lang hijongle, hilai insung ahi. Kanu le kapa hin chapa sagi le numei ni anei. Hiche kalval a jong chun kanu umlou nungin kapa in umpi ding khat, pute chanu kanu Hatkim. Ama hi kapa sin le jen dingin ahung kipedoh kit in, ama a kona hin Laigilgal chanu ni kamu kit uve. Tunia kavangphatna ho hi kagel a ahile, kidangin kapa, kanu tunia, kanu aum talou kanu hin chapa sagi le numei ni, numei alen pen, akah lah a chu akihel pol lou hel a, pasal sagi anei ja, aneo pen numei hung hi kit in, apatna le achaina hi numei. Hiche chu eina hilpeh u. Kagel a ahile, tuni hin kaputeu, kajonteu, kapute ho vanglham eibohna ho hi neokhat jong kaseidoh nom in. Khang ni, khang thum hi kaputeu hi kahin loi ahitan. Hiche bana kanu, achaina a kanu, tua kathah a keiho chate khanga kajon ho hi kipha hih lai jongle, kanu a, kanute kakhanga ho a hi kaga hisap ma hi ahile, kanu hi kavangphat dan hi chate pasal sagi le numei ni hi eina hinpeh u hi, pute Haokip lah a, kapu Telvom, Champhai haosapu Jamsei a u chu ahi. Hijeh hin mi hijat pi hi pheilen vanlen eina so uva ka u, kanaote ka ute ho hi. Hita chu hiche lai khoa hung khosa a, hita chu hinkho hin mang kahiuve. Hijeh hin pute kakijon khah u hi kavangpha uve, hitabang pute, chiphate kakijon khah u kavangpha uve, pute chunga kipa thu kaga sei in ahi. Chubanin, tuni nikho a, ka u Haokho in, ngailut kiti henlang, ipi kisei henlang hijongle, tunia hi, anu apa angailutna, asopi unau angailutna hi, alungthim le anei agou apohdoh a, hitabang kin ho ahin ngaito a, chule apenpi adamna lai cheng, Douneo ahin, David ahin, Simon ahin. Hichengin, apu lal laise nahin poh uva tunia, amolim tasa, isopi, inu, ipa le inaote ho, u inaote ho. Hitabang, hetjingna song naphopeh u nauva, kilungkhat tah a pan nalah u hi, kei jong, nu pau khat hinan, nachung uva kipa thu kasei jin ahi. Kanao Lenpu jong ahi. Hitia chu kithokhom, tehse hon, ana seiji ma bang uva, ikithokhom ahi a le thahatna ahi ti ma bang tuni ahi. Khat bol ding seh seh in kigel henlang hile, kitong jou lou ding ahi. Ahinla, ahin gongpa, nung najui uva, nasot cheh uva. Hitabanga, tu le khonunga dinga, melchih jingna song natundoh thei ho hi, nakilungkhat nau kamun. Upa najabol nau kamun, nakingailut nau kamun, tuni in ken jong nangho jouse chunga avel vel a kipa thu kasei ahi. Tuni hin sei ding tamtah chu um nante, ahivang alhingla jong sa jong um inte, ahivangin tuni a hi kavel a hile, kasei dinga pha in, kasei lou dinga pha um jeh in, thu tamtah sei pong tin. Tuni a kanao ka u te ho in, hitabang kin loupi khat nabol thei uva, mipi ngailut hijat namikhop uva, ken kakhop jou lou ding, ahiloule kamin phah jou lou ding hijat pi hi, nangho kin bolna chunga sopi mel ana kimu talou ho jong avel a kaga mu thei hi, hiche kin loupi tah nabol nau chunga mu talou dinga kigel hijongle, tuni in mel kaga mu sau sau ahi ahile, kakipah e ti hi achaina kei a kahin seidoh tante, kakipah e. Tua hung houlimpa chu, kei dinga ka upa, ka satin lhun a pa ahin, ama sei chu kan sei jeng thei jong ahi nan. Ama ken kan sei ding ahile, chom diu kan bol ding ahi. Ipi jongle, Doctor T S Gangte in, mi sei sasa, sei lou ding ti ka gel da, hichun, u le nao kikhom a chu chang thu a, sei ding ho sei chu, nao tenin ahin sei tan, ahin sei tan. Ipi jongle kakipah in Pathen in eilungset in tuni in, kei le ka insung miten, hitabang kin kanei diuva, u le nao hijat pi in nei kikhoppi jeh uva, thil ijakai jouse kavet a tale, alolhing mama tai ti kamu in. Avel in ken jong, seilou ding kati jong seilou thei poi, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tuni, hitabang kin kinei ding ahin, koi pa ham kati sei le, athi khalou te, athi le ipi ati, ati ham khat chu. Tua chun kabang ding. Akin hung kibol ding ho hi, thengtah sei ding chun, hiche asong khu kum 10 masanga kana choh ahitai. Tu chunga kibol ahin, asong umdoh jou ahin, mi ni hi alapdol kha kit ahin. Hamo kakisa lheh jengin. Ipi jongle, nao le kapa hin, kei noiya pa hin, asung jong kha akimusa hon ahi. Athuchang ga jih a ga tundoh le ding, ga program ga sim ding pa chu, agon ji kan het lou jeh a chu, tunia hi, amani jong jao tha ahi tan ahi. Ipi jongle, hiche khu, amani ana nga jong hi maithei in tin. Tunia, hiche kin kan gon nau hi. Lunggel hi. Keima personal in gasei leng. Koima hi, ima kailou vang koima hi kasong ji pon ahile. Kei le kei kakijang put le. Kanaote ho jouse, atoh thei thei kitoh um til, hita um te suboi dange ti ho po hi kagel in. Hiti chun kabol, phat chomkhat kabol le. Ama jouse hi, kadammo doh lou dingin aum tan. Naote hon, hun khat in, hoiya chu che thei dem, tiu le. Achu, kahung kitho khom le, ijakai jouse hi, tunia hi, ikikhop khom a, ito khom thei u ahi. Kanaote ho chunga jong, kipa thu kasei in. Chuchung chunin, tuni nikho, tarik 11 hi. Ama kapa athi ni, nikho toh chun akitoh ahi. Hia chu, athi nikho hi, ani vei channa, nikho nit ding, bolkhom ding tia hi, kana gon ahi. Ahinla, hiche tuni program hin, hiche akimin pha tapoi, akimin pha lou vanga chu, ama geldohna nikho, athina nikho, hiche tahtah a chu kabol ahi. Hiche a program a chu asem lele, i lele ding chu, aboi hoi lele phat a chu, hiche hi, program a akitatdoh lou, banner jeng a jong ta chu kisem tha lou ahitan ahi. Chuchu, ama tuni tarik 11 hi lungdong ahin. Map ni toh kitoh chet in. Hiche, map ni, cholu ni, hitobang kin hi ipi nabol ham tia, eidong jong mi jat ham khat aum ahi. Ama athina nikho kapa hi, naote ho a chu kati pon. Ama hi, nikho toh kitoh chet jeh a chu. Akibol a kibol ngal, hiche nikho toh kitoh hin kibol jing ngal hen. Tia kei chu kakigel lhah jing a. Koimacha thu la lou a chu, hitia chu, Pathen ni jong chu phacheh a chu le em, kale ti kit a. Kana sei jeh a, tia chu, hung kibol doh ahi. Song jong khu, ti khun, mi nga kikhom ahi. Min gel hen lang le, anei lou le behseh a, tia khu pum khat a, agop khom tante jong, eiti nante. Nei jong kinei jou lou ahi na ahi. Hia chu, sailu chang khat a, vacha ni kap lha ti te tabang a khu. Tu chu ngai, kabol ahi tan. Kanaote vang chu atum tum in, phatah in kibol e ati nauvin, hijongle angai poi, kabol chu kabol ahi kati a, mo koma jong kasei a, hia chu, kahung kitho khom a, chan hi kahung kho ahin, tuni hi, koima jong ba, hichan geiya hi, hung lou, in khosa lou dem, hung lou dem tia jong kana kigel ahitan. Hijeh chun, phat le, huinun hi vet a le, ahoi lou toh. Soi kagel a kei le. Mami kho thum a kitoh le. U le nao, tunia hung ho, hung po po vang chu. Seitah sumil lou le hi. I ngailu mong mong uve ti. Het le het. Kati ahi. Hichun, tunia, ahung jouse hi, phatah a kei ngailu mong mong, kei insung hi ngailu mong mong. Kanaote jal a, kanaote loi hon, ina, kanaote na ngailut jal uva, ahilou le, khat khat tah chu, gom khom soh kei a, nei ngailut mong mong ahi ti chu kamu in. Hichun, achung cheh uva, kipa thu sei jou khoi hilouvin, kasei in, hiche chu kasei be hin tin, ken le kanga haosa upa ho, haosa champi ho ahin, amaho jong. Ken, haosa khat dinmun. kapa in dalhah tah jeh chun, kana tu vangin, mi bangin thusei je, lhasah je, thilbol je jong kahepeh poi. Hijongle, alima chu haosa kahung kitun tah jeh a chu. Hijeh chun tunia hi, kahaosa chan khompi keng le kanga ho jong, hijeh chun, kana kitep a, tunia hin peh jeh uvin amaho chunga kipa thu kasei. Sing ta le, hitobang lasahna dinga jong hin, artist jong ana kikouvin, artist ana kikou ho hi, tuhin, Chichi na hin ahungin, chubanin Thangjalen, Pu Thangjalen ama jong ahung tan, hiche ama jong jou teng khun la in sahpeh ding ahin, ajem hoi ding amani jong ahung tah jeh in amani chunga jong kipa thu jong kasei kit in ahi. Ipi jongle tunia kikhop khomna uva, nei kipapi uva, nei ngailut uva, kala, ala a, nahung lhat uva, ahijeh in, ken hi alosam tapoi, alolhing tai tin, kala in, hichun nachung cheh uva kipa thu kasei in, kasei ban in, ken program khat la, kei phat a chu kabol lou a le chun, jou teng le noh phat ding ahi chun, hin bol pai pai ing katin. Insunga, ka u Lalboinu ahin, ka loinu ahin, hung doh hon tin, tunia minister a eipanpi u, Reverend Father Philip Mangboi Baite, ama jong hin dindoh peh tin ahi no. Ka beng ni ju pi o. Hansung Gulun insung kiloikhom tia kana um nauva, sopi ho, lamkai, ka executive chan khompi ho, amaho jong ahung uvin, amaho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Janhi chu keihon kin khat kanei u ahi, insung maicham. Kei jong hi, chulanga kin hi, ani toh kitoh kipah chu kei jong kajao thei tapon, kamo kasa le in hijongle, tunin amaho, kei kin a hung jao uvin ahile, kipa thu avel vel kahin sei kit in ahi. Chuban jong, tunin, tumasanga kagol hen lai kitan kati. Operation Mobilization OM a kana um lai. Kei tobanga Youth with a Mission a ana um ka upa, Reverend D. Amol, Reverend D. Athang ama hi, khatvei hin dindoh peh tin ahi no. Ama hi Youth with a Mission le Operation Mobilization kiti chu amani hi nupa tobang ana hi. Pathen natohna a chu ana kimang chu cheh kahi hon. Hichun keini kisumil lou kahi hon in. Hijeh chun katohna hon vang lan hi. Kahung doh hon le ama mission lam phatecha chu kitoh, akijui pai pai in. Tunin Reverend akai tan. Kei vang chu, iti kasei ding kasei nom in haosapu kakai in ahi. Kei ka line hi chom beh khat a kahung lengdoh in ama hi a line hi kijui pai pai in. Hiche chu tunia eihung lhatpeh a, tun vea ama koma chu kipa thu kasei a kaphondoh e, kipah e. Masapen in, hitobang phat pha le nikho pha damna eipeh uva u le nao, pi le pu, nu le pa ho jouse, lai muna ikikhop khom thei jeh uvin, amasapen in Pathen kathangvah in ahi e. Kei hi nalung u jong dong mai thei in, ipi ati le chite khun kin anei chan uva, chinu khu sulhai tolhai a kin jouse uva pang ham nei ti mai thei u ahi e. Tohna tobang gasei le, kadin louva kalhai lele lou le lhing thei lou ahi e. Chijeh chu kahung din tete ji ahi e. Nei na hethem tin. Tunia jong, U le pute ho, chuteng le sumil theilou ho, adeh deh ho, pon themkhat insung miten ahin gong uvin. Chea chu, chu keima jaona in, hin homdoh uvin kati e. Amasapen in Pu Tongjalal Haokip, T. Champhai haosapu ahi e. Ajou lang jong kanao Helam in ana seitan. Ama Tongjalal hi tuin keiho sangin chapang henlang hijongle, apa chu, ama kapa ahin, kanu ahin, kanaote ni ahin, kamounu tailou amaho cheng hi, si Tongjalal, iti sei ding ham, sungkon ipi ti jiu tam. Ipi tiu tai. Sungkon ahiuve. Kavangphat nau chu keiho hi kapu hi khat bou ahi e. Kapa pu jong thakhat, Haopu pu jong thakhat, kanaote ho jouse hi abon uva pu khat bou ahi e. Ahinla kin kathi le man, ahilouleh kin le dong kanei chan u hin, amaho hi gamvang lah a cheng ahi jeh u chun, ahung jou ji pouvin, hijongle, amaho hung hijongle, hilai anai vel a, keihon pu tampi kanei uve ti jong kaphongdoh nom in, hijeh in kapute ho chunga jong avel in kipa thu kaga sei e. Tun, Tongjalal, ama hi hung jong hung jou lou ding ahin, hijongle kaga phondoh nom ahi e. Selpi sungkon tin kati le kahai ahi e. Kapa anu jong chu amau mama hi a, amaho dinga aninu ahin, kanu jong aninu ahi kit in, thakhat ahin, chea chu abonchauva hi amau sungkon bou ahi e ti chu kaga phondoh nom a kahin sei ahi e, Tongjalal. Pun, pu nangin chi na phunsah ding ahi o, pute koma. Abanin kapu Onmang, ama ma hung dingdoh kit hen o, ama hi phat jouse a, kapu teu, kapu Yamsei te khel a ding jing ahi e. Kapu te khel a eidinpi jing jeh uvin, ama chunga insung min kipa thu kasei in, ama jong damsot hen. Chuteng le, Thunminlal, Thunminlal, Hungaimo Vakonphai, kapu. Hung lou ham. Vakonphai a kapu pau. Atheng theng in ga kisei le tua kanu hung kondohna kapu pau kati na ahi e. Ahung lou a le ala thei khat in hung lahpi uvin lang nei na lhutpi diu ham. Aum talou le, keihon ana pe tauving kating. Abana Pu Holthang, Saikul Bazar, Pu Holthang jong, chuteng le kapu Dousat jong. Nani ni hon in hung na um hon le, hilanga i hung ti uvo. Amani jong hi pute, kapute u ahi e. Amani jong hi langa kapu pau ahung thei lou jeh a, anai pen pen ho in, pu a, kapu va hung pang ji hon ahi e. Kapute momo u chu ahi thotho e. Pu Dousat hung lou ham mo? Pu Dousat hung am? Hung lou na. Ahung, aloinu hung ai. Alahpeh thei um a le insung mite ahung um a le hung lahpeh uvo. Hung lou na, ama jong oletna kipe kit tan tin. Chuteng le kapu Pastor Thangtinlen, ama jong kapu mama u ahi kit ne. Ama jong hung dingdoh hen lang pon lhap cha hijongle. Pu Paohang, Khongsai, Saikul. Ama hi, ahi, ahile, tua kanao Hema loinu, athem, asopipa, ahin. Ama hi Hemang dinga chu achate dinga apu themkhat hung kikhe jep keu thu bou ahi e. Hemang pupa ti ding ham, Paominlun pupa ti ding ham, Paohang. Alahpeh thei um a le hung lahpeh uvo. Ama hi athem, them hat, sopipa ahi. Chuteng le Pu Namkholun, Gangpijang. Ama jong, kapu ama jong hung hanoi, hung lou ham. Pa Jamthong ahungin ama hi kile kit tan. Pa Jamthong jong hi kapa toh nu lam ahi e. Kanu naonu toh Pa Jamthong kicheng ahi e. Chuteng le kanaopa, kanao hi jong le insunga dinga mi upa ahin, helam, janglam ama jong hi mi upa hina jal a chu kaga seipeh nom ahi e. Hung o helam. Chuteng le Sineo, Kamboi loinu Sineo, Jenny nu hite, Kangpokpi a um hi ama jong hung hanoi, ponve khat kave peh nom uve. Ama hi vangset umtah loipan chapang sa hi ana dalhah. Phat na chu ama jong hi insunga ana umlou ahitan, hijongle ama hin eingailu uvin, eisumil hih beh jeng uvin, keihon jong kalungset uvin, kasumil pouvin. Kei chate dehdeh hin tuni chan geiya api apu banga anei uva, tua umpi achom anei jeng jong khu hepu tia kachaten akou ahi e. Ngailutna jal ama chu ahung thei tapon, damlou jeh in ama ahung thei tapon, hijongle ama ahung thei jeh in ama chunga kipa thu kasei kit in ahi e. Jenny, amani, Kamboi Lunkam chanu Jenny. Ama jong hi anu koma um ahin, anu angailut dan dan, alungset dan dan, huimut dinga aphal lou. Tua hin nurse training abol laitah hi vepi tung o. Kanu Neneo jong hi ahung thei le kilom tapon. Kanu anaonu, kanu Neneo Champhai a um ahin, ama jong hung thei tapon tin insung mite hon nana alhunna thei ding nana ngaito uva, nana lhunsah tei diu ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahi e. Hicheng chu Bolkhel le Bolhinglal, avat nalai e. Kaga sei. Kakijih ho cheng cheng kaga sei, kajih lou, kalunga kagel chu. Tu chunga song eikhenpeh u. Hekho Pangjang, ama hin Hengbung a pat na asong suh po tou po a, ana na a, alhunna ding ahin lhutsah jeh uvin ama chunga jong kipa thu kasei jin ahi e. Hekho hung o, pon lhapcha hijongle hung naga silpeh uvinge. Ama hi mi tupa mong mong ahin hi. Asong dung pu vai pu pu a mi jong pilou a. Kalolhinsah thotho hon ahi. Hijeh chun ama jong kipa thu vel tin kasei kit ahi. Mi tupa mong mong jong kahin, katute dinga khohsahna neitah kapu kit ahi. Chuteng le, asong chu a foundation gei a kitung theilou ahi jeh chun, akitunna ding eigonpeh uva, eisempeh uva, Pa Pu Janglet le aloipa amani jong hung hon hen lang, hiche pon lhap phat khat jongle ga kopi nom uve. Hung ano le, Jang le toh aloi, aloi pa ni chu, ha? Jang le Luphe, Isai u Jang. Ama hung lou a jang, apa hung lou. Apa hung jong le. Kha khat khat hi e. Ajo langa chu noi langa ka ga mu a, chi a chu ma chu ka ga ko. Aloi pa jong chu ka. Paojang. Hung ngai mo Paojang. Kipa um e, mani jal in jong song kitung doh e. Hichan chu hi intin. Hichan chu pona ka ga pe doh u hin tin tu in, hilai kin a, ei jem hoi pe uva artist a ei panpi teniu. Amani jong themcha cha hi hen lang jong le kipaman ka ga pe doh nom, ka ga pe nom uve. Thangzalen Doungel. Pu Thangzalen Doungel, chule nungah Chichin. Amani jong hung hon hanoi. Bolkhel a hing lou lom hung um intin. Mihem akihi in, pha ding ham tia i gon a ahi jong le a hing lal ana um kha jin, akibolkhel jong tampi ana um jin, a um kha tah jong le Pathen min in kingaidam utin, kati. Ka bol chai tam kati le khat avat nalai dan ahi. Kichin Khuning Songphal, tua Kamboi, aloinu, apa chu ti ding hin apa jong um talou jin, anu chu. Kichin Khuning, hung am? Hung am, neo. Ahung hin ama jong chu, hung lahpeh o nangin. Ahilou le koi dan lang insung mite in nape tauvin te. Pe lou sese chu. Akibolkhel, akiseikhel, ijih doh sa jong chu, imit hin akitol lhung jep ji lou dan hi, nakive khel kit ji. Kakipah e. Lai insung hin, kan khute insung hin. Naga het u, ajo a, kei le kei hung kiphong kati. Insunga numei ni le pasal sagi ati nauva chu numei atah pen chu kei kahi e. Kapan lou jongle, ka ol thei lou. Kapan jongle, alunghang a kamathah jeng. Kei le insung mite hin, jan khat kachapa aneo pa, "He nu, kapute kin hi, eiho kin tabang bang ahi jeng e," ati in. Jan khat pung 11, kachate khu, pung 8, pung 9, pung 15 kithou jiu hin, apute kin a hi pung 7 a kithou u ahi. Koimacha ong a ka um pouvin, kapau jong jan hi khat vini a pat na chu, hilai a hi chen tho jeng ahi in. Kanaote ho hin, thema khat ahin sei diu ham kati le, asei lou phat ma, kei le kei kahung kitho ding. Ei le ei ho hi ga kipoh dom a, ei le ei ho hi ga kichoi dom lou le, min ei choi lou teng le, i lungthim hi, ana nom thei ji hin, anop thei lou sanga chu ti a chu kan phondoh jeng ahi e. Kei hin katoh jin a, achai chai na le. Thi jong thi dauvin lang, kin jong nei dauvin. Kan ti kum jong aum jin. Ahi chu lam him hi na an, alou thei lou ahi ji in. Hijongle. Kei le kei jong kahung kiphon na chu teng le toh le tham jong, kasuhsen, katousen jeng u, haopu toh jong ijat vei ham khat phone a kakiboi hon, kakinah leu jeng hon, kanel jou lou teng le, kanaote khat eipanpi ding mi kaga hol kit na phone a kakinah leu leu jeng jiu ahi e. Chijeh a chu kachil lhah lhah jiu hin ahivangin, tuni kakin gon u hi, ahoilou jong tampi namu diu, nuijat um tah tah namu diu ahi in. Hijongle chu ho jouse chu neisel mang peh uvin lang, ahoi lai lai, apha lai lai bou nei melchih peh uvin ti chu mipi ho, ahung ho jouse koma kahin tem ahi e, kakipah e, seikhel lou kingaidam taute. Tuin Pu Thangzalen in, tuni lapi timai leu hen, Aman phat in lahpeh uvin tin, ahung kichai chai le, houlimna hi pute phat. Anjua kasei bang chun pute hi one, two, three ana um ding ahin na. Hichun, pute hon kigong uvin lang tuin, tunia dinga artist ana kikou Pu Thangzalen, lasa dingin aphat mun ipe tauvin ahi. Kiphalam le ingin, tulai hi kihol ha ti daham artist ho dinga hi. Akho kho a mun tina kilhai le le. La jong chu kakai jou a kipat na chun hoisel in kana ve jou poi. Ajongle recording jong ana kibol doh le hoi a hoi deh hin. Mobile chun kakhum doh in, Sapa Seigogin nangma ana kijil in ta ahi, ama kan pui hin. Ipi hijongle, laikah chu neina hetthem diuva kahung tao hin. Ama in, guitar a sah tho di chu ana hi hin, guitar jong aum poi, keyboard a kavet uva le. Kei la sem ho hi tamjo Hindustani la kai lang thim langa chi hin keyboard. Toh hin a kahung kituh mang thei poi, hichun. Akam gum keu a, sah lou sanga tia chu akam gum keu a chu ana sah a, ana sah jou teng le keima ana la khat chun sang kate. Toh hin Gogin chu hung potdoh in tin, akam gum keu cha hijongle, hung sadoh le phante. Tunin insung mi ngaicheng dalha, nana ching masa tauve. Insung mi chengin athom hauvin, kahin ngai juve. Keiho adam chengin jing ni ahung so a, kum le lha ahung lhun jite. Nalennau kamu teng ule, selung hel in lungsung akap den jita. Tunin eigel kho pouve tilouvin, insung mi nangho sanga amasa jengin jong adam nun ima ana bol pouve. Keiho adam chengin jing ni ahung so a, kum le lha ahung lhun jite. Nalennau kamu teng ule, selung hel in lungsung akap den jita. Kakipah e. A verse jong chu thum ahin, last verse pa chu ana sah lhing lou te. Recording bol phat na ina ngai, recording kibol sai teng le ina ngai mai diu tai. Keima lengpi gui kahi, nangho abah nahiuve ti chu Pathen loupina din sang kating. La kihahsah behseh bouseh man eikan le, ka o jong pol the thu jengin hijongle, ahin khamkham kan sah ding. Keima lengpi gui kahi, Kei jong um jing, kei jong dang ho a um jing inge. Apa lengpi guija um lou a ga thei lou banga chun nangho jong keima ana um lou u le na ga thei lou hel ding u ahi. Nangho kei jana um uva, chule ka thu nangho a um jing a ahile, na go chan thu ka bol peh ding nahi ati. Pathen loupina chang ta. Tuin houlimna, pute phat kasei banga chu one, two, three chi ding ahin, Pu Jampao in pute ho mo phat ana pe masa u te. Ka kipah lheh jengin, phat hoi phat pha, sun pha eipeh uva masapen in Pa Pathen ka thangvah e. Tunia ka dindohna lou pen kan sei ding ahin. Ipi dinga chu, jite kin a hi, Tengponphai pa dinmun kei ham ti hi, koima behseh in ahet lou ding ahi. Abul kan sei ding ahi. Keiho hi pasal nga peng kahi uva hin, pute langin chapa nga neiyin, ataopen chu Pu Chungphut ahin, ani channa chu Pu Telvum ahi. Athum channa chu kei Pu Telngohpa kahin, anga channa chu, ali channa chu Mangbungpa ahin, anga channa Songbungpa ahi. Pu Telvumpa khel a chu ipi dinga ka din jing kei ham. Pen khat. Sung khat a ka pen lhah diu va chu. Apang thei lou ma ka pen ahi ti la ka kila. Ka upa noise na hi poi. Ka upan, ei ngen se dungjui a chu ka hung din jiji e ti chu ka seidoh e. Tuin program sung sese a hi, apu pau kahi kit ding ahin, akichai chai atu pau kahi kit. Ti chu um kit. Ajeh chu kapi jong Khuplung Kipgen, kanu jong Khuplung, kajinu Singki, kanu neu Gullut Hanso na kit. Hijeh chun kei hin, heu kati ding khat na khat jao lou ahi. Anoi chet gei a heu kati thei lou ahi. Ajeh chu, ana pat na, apat chan gei kakiloi lha jeh chun, amaho chu heu kati ding thei lou. Hijeh chun pu, len jong le hepu, neo jong le hepu, noi chet jong le hepu kati. Koi tabang khat hin le heu jong ti jong mai thei ding ahi. Ahivang kei vang chun, ama kiti phat phat chu gal a kamu a le kati kising e. Kaja dan dan chu kati le. Kasei nom pen tah chu chulang ahipoi. Khankho thudol in ka u Jampao ahin, ka u Tonglun ahin, ahilou a ka u Tongngam ahin. Athusim mu sei le nilhum kei hung ijo lou diu e. Ka u Lhingnem a sei le nilhum kei hung ijo lou diu e. Chapang hijong leng, kanu le kapa, ahilou a le kapi kapu na houlimna chu kangai a kahi le kaji suh e. Ka u deh deh kaji suh e. Jesu in ting ahilou a le, ngailu le jong le. Tuni a thusim sei jong le ajah lou ding. Phat sotsah hi ding ahi jeh hin, tuin, katupa Jangkhom hung dingdoh in tin, Sao ko pi. Sao pi katin, adam theina diu le, apun theina diu, ahao theina diu, avangphatna diu in. Chi sao hi, katupa na kong kan opi de. Midang ma, abang ma ka opi lo. Abon se bana, ahu ma ka opi de te. Hampha uvin tin, vangpha uvin tin, asona pa u. Chunga asi ja in tin, noiya dia di ja in Pathen, Pathen bu tan ka kipai. Hin neipa konin, phat chomcha khat. Hichu bol dinga kilom, bol hai khat um jeh chun, tuin hin neipa phat chomcha na peu tin, akichai chai le, nunga chi chinin, vahchoi la khat in sah peu le, aban chu houlimna, akhatna Pastor Stephen Thangtinlen, Pangmol hung hin tin, anina HGIK hung hin tin, athumna pute phat, so nan kigon diu he. Phat ka kithum tho jeng hi, ngaidam un lang. Kei hi, tuni hin, adang tampi bol u pong kating, kanite hi, tunin, achate ho kamu sao sao nan lang, kalunga ahung kilang in. Kanite, aneo lang chu, kati tapon, tuna, kanite la lim pen, kani hat ba. Ama hi, chate, tuni in, kakou bang in ahung in, ahung uvin. Hichu kangaito a kale. Amaho lim kamu tah hin. Kapona um tah kha lang. Kaninu hi athi ni hin. Tunia song idopi u kapa hin. Ama jong damlou, adammo, athi ni thina a, lha theilou. Chua kona hi ama jong hi, Sapormein langa, Doctor Kangpokpi langa kivetsah dinga, kigo ni, akigo ni tah hi, ama long hi Saikul a um ahitai. Hichun, mipi kikhop lai tah, along um lai tah hin, kapa hin, gari in, ahin posoh uvin, ground a kona kho gal a kona, ti, agal vet. Ala chaina chu kahet thei tapon tin. Hichun alha in ama jong Doctor Manchon in ana dalha tan ahi. Alung chu kimu hon talouva dalha. Tunin kalung a kimu. Hijeh chun tunin achapa te amin, ipi jongle chapa Haolal chu keiho dinga kani lenpen cha ahi. Lou-an a, leu-an te, ngailutna vetsahnan, napu mel a, napi mel a, kichin ding. Hung doh peh o. Ka kipah e. Pathen vahchoina dingin, eiho banlhang tham thei ti la hin sang e. kipan chailan sange. Hallelujah, oh hallelujah. Keiya dinga phalou Pakai in hung ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho bei ponte, ikim ka thoh hoi, ama hetpi kahi. Ka kisemna Pakai, ka lungmonna thuguh, lungdon ni a omna, boina ni a bitna, ka chenna nam ahi, ka songtwi betna hi, tonsot, tonsot kin, sitna sung ponte. Hallelujah, oh hallelujah. Keiya dinga phalou Pakai in hung ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho bei ponte, ikim ka thoh hoi, ama hetpi kahi. Thisan a choh gamthah, ka lungthai tu vangin, na lungthim neilam ho, Pakai in na pen, damlai tong lam chan thim, va in lo hen lang, gotwi na lungchang in, hinkho pah bang pah hen. Hallelujah, oh hallelujah. Keiya dinga phalou Pakai in hung ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho bei ponte, ikim ka thoh hoi, ama hetpi kahi. Ikim ka thoh hoi, Pakai hetpi kahi. Ama chunga isang u Pathen in phattheiboh peh tahen. Kipa umin, nunga chichina konin, Pathen vahchoina la ngaitah, ngai u toh kilhonin, iphondoh ma bang un tua hi houlimna hi thum chi ding ahin. Akhatna Pu Stephen Thangtinlen, ana kigong in lang, ani channa hi HGIK akitin na. Hiche HGIK akichai chai le Pu Thangzalen, la khat na kigotpi diuvin kahin hetsah e. Pakai phai. Phat jousen. Ha sei jep u te. Pakai phai. Phat jousen. Tahtah in o. Nang jong na phat, kei jong ka phat. Ibonchauva iphat jeh uva tuni nikho Pathen in phat pha eipeh u ahin. Phat pha eipeh u Pa Pathen thangvah u hite o. Jaumtah Reverend Father Philip, Parish Priest, chule akoma tou Pu Chairman, hou natong ho, haosa upa, nu le pa, pi le pu, adeh a, tunia kin eibolpeh u, haosapu, Pu Haopu le insung mite, phat mun program a jaolou hijongle, lamkaite hon eihin peh thei jeh uvin, amaho chunga kipa thu kaphongin, hung kikhom jouse Pakai minin jana salam kahin peh e. Tuni hi sapten, sappao in ga kisei tading le, mixture of feelings kanei ahi. Kakipah dan dan asei ding umlou. Kakipah e kati kit a le kalunghel kit ahi. Asei ding kahepon ahi. Ipi ham tile jouva ka upa hin sei ma banga, hiche insunga hi tunia amin chong sese Pu Jampao ahin, Nu Lhingjanem ahin, Pu Paomang ahin, chule Nu Themhat ahin, Pu Lungkam ahin. Hicheng sese hi akhut soh gao, atoh gao, kaneh khah lou khatcha umlou. Alungsetna, angailutna chan, eichansah lou khatcha umlou helou ahi. Achungchona, houin sunga Pakai an kajon khompi sangan chang ana hiuvin. Tahsa a jong ankong kaso khompi sangan chang ahiuvin. Tuni amaho hi kamu tapon ahi, ilah uva. Adeh deh in, kagangpa hile, kakivuina in, kalung alhaisel in ahi. Kaninu hi kavui tapon ahi. Kerala langa sottah kana tham dem uvin kipi kabol u hita. Hiche kah chun eina dalha ta. Atheuvin kahungin alhanmol a katin kakap. Kalung nachimin kakap un. Koimacha kahetsah. Hiche jou jou chun kahung kikhen tauvin ahi. Iti kikhen ham tile, gambih chom chom kahung hi phat uvin, amaho hi, Gojang hi Molkon gambih ahung hi phat in, Pamol gambih achom in kaum tauvin, kakivilto jou tapon ahi. Hiche masanga chu iraithang chan sele hilai muna hi kache a, amaho toh hin nehkhom, chahkhom, tahsa lam lang, lhagao lam hile, tah chu kalhat khom hi, nom mama jeng hi. Hi in lhomcha kahi pouvin ahi. Simkham jong kana hi pouvin, ahivang kakingailut dan u chu koimacha pe theilou, koimacha neilahpeh theilou kana um ahi. Hijeh hin, tunia min chong lhan eisempeh ho jouse hi, eini u le nao adang hon nangailu uve, nangailu pouve kati naipon, kei tuma dinga kaga kigel ahi chun. Tuni hi aboncha keiva kavui ni, kalhah ni, khudan in kakigel in ahi. Hijeh chu aboncha keivan kavui jou pon ahi. Kani deh deh hi asei ding kahepon. Adammo jong kavil jou man pon. Atui chang khat beh jong ana neh o tia kavailhah man lou ahi. Kakhol che kana, eina dalhah kit eina lai. Hijeh chun insunga hin lhamonna thu ahilouleh ingohvilna ipi imacha jong tuni geiya kana bol lou lai ahin, kakiphatlamna asang asang ahi. Kagangpa hile Saikul a khun, Oipu Haopu toh hin kana kihet hon jal in Saikul a khun school khat ana bol uvin 97 kum chun kakimuto uvin school a chun natoh kapan tauvin ahi. In 10 le in ni. Utong le hon hoiya kiche lou time. In 10 le in ni chu houin a chu, sorry, school a chun kakai khom uvin, Christmas jong kamang uvin, jet le vei a mai ho la, cho ye yu jing, keiho jong kacho kit u ta chu, kacho khom jing u hi, nu ba nom hi. Ahile, ipi dam, eimo kah la a boina ahung tan na, hena uvin atin. Boina jeh chu mi ahung kikhen cheh tan ahile, kithe cheh tan. Hoilang lang keu tam kakihol mo to gam tauvin. Hiche boina kona jam a jam mang pei jal a, ahou abeh jong khel jong atam atam ahi tan ahi. Tuni chan gei chu ading det hi, hilai eitopi u. Pu Hengul ga ding temo. Ama hi Iron Man ahi e. Kipa me o, eitopi u. Tuni chan gei in ama hin, hilai a chu JM Academy a chu chowkidar a kana pansah u ahin, tunin hilai a hin head deacon ahi tan ahi, Pathen kithangvah hen. Hiche thusim ho hi kaga gel a ahile kasei ma bangin kakipah lheh nan, kavoi jong jong ana in, kalha jong ase in, kalung jong ahel in. Abanin ama hepu, hepu eiti. Paomang hi ihet diu khat chu tunia minister a eipanpiu Father pa jong hi, Father Philip a kichai lou ahi. Ama jong Paomang ahi. Oh. Hilai, Goyang te jolpa ahi. Paomang hi kalungsim a um e. Nao neo pen Ningneiling tua nungah ta. Ama hi sandal dal noi ne nalai. Chupet tah hi. Titim nei dalha. Tuin kanei katina ahipoi. Hiche lai dinmun chu upai umlou chu khat kaho. Bus a ihung jongle, langa cycle a hui ga kom la le, imit mul kang in tin, ilu bong the tun tin. Koi ko nei mo kiti tiu ahi chu me, kiheto thei ngam lou chu me. Kei ngai hung le langa hi pung ni pung thum hung lut kit na. Hiche hinkho chu kana man khong hiche lai tah chu Paomang hi. Nao hi akipoh a, houin hung kai chu. Nao akipoh a, houbung chairman a pang ahi chu. Hita chu Pathen a hat mong mong hi katina hilouvin na. Akhohsah dan panmun jong chu iti ina nei louva, ama chu chairman a ina pansah u ham. Nom kit ngal a, ama na bol kit jeng chu. Hichu, aina maicham si maichi a jongle hepu, katei cha tamtah pa, lai nei hiuvin. Cha tam ipi dam, cha lhum ipi dam, taona iman diu chu. Lungset umtah hinkho naman. Mithoh hat tah nahi in, achate ho amit dohsah soh kei. Pasal koi tabang, koi ham khat hile, vah jol jol in tin, hapta khat a thum beh suhto mai thei chu. Kei tupa chu chuti lou ahi chu. Pang kit kit. Nao akipoh a houin akai, kamit hana um nalai. Hiche houin khu ahi. Jan le, meithal an kidah na hung ahi. Hijeh hin tuni hi kasei ma ama jong chu adamlou lai khat beh kaga ve in. Eikihoupi in, ahung dingdoh in, atoudoh in ahi nai, kiti chu ajing a dai, um tapoi ti kilou chu. Kijen man lou tah ni, kapohnat dan dan. Thethem jong hi chuti ma hi. Thethem jong hin anga eina ngailut hi. Ahin aman ei um sotpi tapouvin. Kasei ma bangin Thethem honsa jong kana neh kha, kani honsa jong kana neh kha. Kaneh lou, kajah lou umpon, alungsetna kachan lou khatcha umpon ahi. Ken Kamboi hi, lungkam hi Kamboi, Kamboi kati hi. Kamboi jong hi, mi kiphalam set tah. Kei mu popo le chun hepu ati chu jun lhai jeng kit hi. Ama insunga ama hi nei ngailu pen e ti leng kasei khel lou mai te. Ijeh inem itile, kiphalamna tamtah anei. Kamboi kapachatna khat chu, hepu, hiche jong kahet lou lai, hiche jong kahet lou lai. Hou thu hen lang, beh thu hen lang, Bible hen, even nitin thusoh hijongle, doh thei chan eina doh ji, kakihoulim lim ji nani. Ahi kei dinga kapai ni khat cha umlou e mo hi. Eilungset soh kei. Tua adam ho chengse eilungset poi katina ahipoi. Ahin amaho hi kimuto kit lou ding ahitai jeh chun tunin amaho phatna hi kaga sei ahin. Lamkai te hon phat mun eipeh jong kakipah mama jing hiche express kabol nom ahi. A upa pen u Oipu Haopu hi achaina a kahin koi ding ahi. Ijeh inem itile, amasa ho, kilhahdoh ho chungchanga kapohnatna le eingailutnau, kakingailutnau, hiche insung toh hin, nasatah a insung khat a kana umnau chu mipi hon nahet diuva kaga tahlah nom ahin. Ojapu Haopu hi le nidang lai in missionary in na ana tongin, ahin chaichai in school abolin, school abol laitah kei toh kahung kimuto hon a, houbung kan phudoh hon ahi. Hiche masang chu U Hegin haosa ana pan lai chun kana lut tauvin 97 kum mama chun. Chu laitah, o, thokang hat hat toh kibe, thokang ibe le, igolpa kibeng kha, tabang ana hi. Vatavang tu Pathen phattheiboh changa ti Gojang hi tunia hi in jong lou jong em lah lah pah lah lah ta ahi me. 95, 97 lah chun hung valut tang Gojang kiti hitinte ti hi namang in jong man hih ve tau chun. Imagine bol hih ve tau chun. Pathen in natoh teng le koiman atin thei lou hi. Hichun ikho iveng u hi Pathen phattheiboh ana changin. Tuni in, hitabang kin le dong ibol thei uvin, u le nao tampin jong ihin vih thei uvin ahi. Hichun Saikul a, school a, JM school a, Oipu Haopu in school ana bol lai a chu, school jong simultaneously a houbung jong kana khohsah u. Hiche lai chu, Lenpu khu gollhang maimai ta chu, gollhang sah ta chu. Chuti, phat che dan hi ivet a le. Ani nia cha le. Tunin, kani toh, kagang toh, Mamang toh, Thethem toh, Kamboi toh. Amaho chengse geldohna song itun u hi. Song khu imu sih u le. Khatna, nikhat le kei jong thi ding kahi ti geldoh u te kan kute ho. Nikhat le kei jong hiti banga hung kibol ding ahi. Hinna haihu kanei sunga phat chomcha sunga hi mi toh kakinah ding ham. Beh le phung thu kasei sei ding ham. Jat le nam thu kasei sei ding ham. Hilou e. Kahinkho phat chomcha kanei sunga hi, insah inlang, hing le kong, gol le pai toh kilungset ding, kingailut ding. Athi jou, aman jou va gamtin kasei sanga, adam sunga lungset thei a long kalungset ding ti pa hi. Hiche khun remind eibolsah uvin tin. Achung chonin, hiche insung miten, hichan pi khu ada, alha so ahi ta le, insung mite ho chunga ngailutna lungsetna pe u hite ti hi kati nung pen e. Haosapu, Haopu hi kana kivoppi in, kalum khom jo hanin, kagih khom hanin, keini chu baro masanga imu lou kei hon. Ajo jo na in, keiman kan dalhah phat chun, aum khompi ding, agih khompi dingin kasopinu mama hi kagonpi. Tuchan geiyin, ami mo thim kei honin, thohvah hon ding ahi mani hi. Hitam te hon ahile, lhakhai a kajep hon ding ahi. Hiti jeng jongle, amani jong Pathen in phattheiboh hon in tin, toh tham hon jouse a, vang le ham Pathen pen tin, insunga damtheina le phattheina tin teng, Pa Pathen eipeuvin tin, hiche vang le ham, hon boh theina ding, chan theina ding uvin, Haopu te nupa hung dingdoh hon lang, pon neo khat naga sil khompi hon in katin, vang le ham nachan theina ding u le, damtheina le phattheina nachanna ding uvin, keiman, molmo tah a kahoulimna le kangona hichan chu hin tin, seikhel um le kingaidam u hite. Lainung pon chu hin choi in lang, hin silpi in lang, phat chan chu tante. Amasan, hitobang phat pha eipeu Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen. Chuteng le tuni hiche lai kin a hung kikhom haosa upa, houlamkai ho, ja dinga lom ho jouse amasan jana kahin peuvin ahi. Kei hi eihe kha, in ve leu chun ihe kha um sausau mai thei. Ajeh chu hiche laiya inpi pu thi jong chun kana houlim in, ka houlimna ajeh chu, insung upate hina jal a chu mi upa dinmun a kana dingin, tuni jong hi thu ni khan sei ding ahin, HGIK, HGIK hi a full form, Hansong Gollut Insung Kiloikhom ti ahi. Chong chu kaga hilchen ahin, hiche kasei masanga chun, tuni kin bolte, ka houpute hi, amaho a dinga bulpite, Gollut bulpi pa, Khokheng pa hi tunin ahung thei pon, ka pau thi nin jong ahung thei pon, ama hung thei lou jeh a kei kana houlim ahin, tunin jong boi, kei hi ka keng achat thei kit tapon, kahung thei lou ding ahin, hijeh chun, tuni naopate thilbol hi, pachatna, pasal natoh ahin, pachatna nahin pe ngai jinte, tin ihin thulhah in, hiche jeh a chu hiche thu chu gasei masang kating. Tuni kin kibol hi, pasal natoh ahin, ka houpu teni kahin pachan. Mi tamtah in, insung mi api apu anu apa ngailu lheh jongle, hitabang hi abol jou pon, pasal louna khat ahin, tunin khankho nahin thouvin, pasal tah in, ngailut cheng ho, amaho ngailut, ingailut nau het jingna, mitin in jong amu a, ingailut nau ihetpeh na diu, hitabang janglum song nahin tundoh chung ahin, nangho a dinga bulpite hinan tunin pachatna thu kahin phongin ahi. Hijeh chun, tuni hin hitabang pasal tah a natoh u, inpi a kona kipapina jal in, tehse thusei le, ju pemo, va pemo, tin, belkhan hi, upau inpi mina, insung uva ana um dingin, hiche hi upau in hin pohsah in, hiche hi gape masang kating, chujou tengle, HGIK min in chomcha gahoulim kit ninge. Program iche teng ule, program a hung kitat val a hung houlim u hi koima chan kithei nom lou hi. Chu ken kahen, sao tah kasei lou ding ahi. Ken jong kathei nom pon. Ahinla alou thei lou ahin. Tuni hin insung miten jong HGIK phatpeh na thei um lou ahi. Chuteng le, bulpite phatpeh na ti thu jong um thei pon. Amaho asei ding chu aphatna hung kithum uva sei diu mong ahin. Hiche jeh a kan kithum ahin. Hichun mipi hon jong neina hetkhel lou diu jong kahung taona kit ahi. Insung kiloikhomna aumin, ajo chun kahoupun seitan, jan hin insung mite ho jouse chu kakikhom un, maicham kasem un, Pathen henga kataovun. Pukhang pakhanga phatthei eiboh nau kipa thu kaseijun. Tengle pukhang pakhanga chonsetna bolkhel ho ngaidam kathumun. Chubana, tubana jong hi Pathen a kon tilouvin phattheina hi kichang thei poi, ti jeh in, jan hin Pathen anga maicham kasemun, kisunem a taona kana mangun. Tunin hiche lai kin a hin tamtah kahung pang jou pouvin, ajeh chu ajo a kahoupun asei bangin, tuni hi Pathen ni ahi jeh hin, kumbul ahi jeh in assembly bol loi, ipi ipi tampi aum ahile, tuni hin themkhat bou kahung uvin, a in neipa puma hi kisim ahile, mi nga bou kahung u tan, kei puma gup, mi gup kahung kisuto uvin, mi 21 lang lah a chu mi gup kakisuto u ahi. Tuni hin insung kiloikhomnan jong hitabang pasal tah a na ahin toh a, ngailutna, houpu teni khang hilouvin, amani a kona achilhah ahon hon jong, hitabang ngailutna hi pukhang pakhang a ana umin, hitabang hi akibol e, hiche khankho ahi ti hin vetjui thei ding thil loupi tah eiboldohpi nau chunga hin, insung kiloikhomna jong kipapina kaneijun, kakipapi nau hi kamgum keuva seiya kichaisah ding jong kanom pouvin, insung mite hin tuni hitabang ngailutna thil kibol chunga hin, insung kiloikhomna jong eikipapi uve, ti ahet jing theina diuvin, tunin bel khat kahin choijun, hiche hi inpi sunga ana um intin, kipa ni, hahsat ni, genthei ni hijongle, hichea hi hon thei doldol ana hon diuvin tin, kahin choijuvin, hiche hi advisor teni ahin, Tile information teni ahin, kei kahin, hin peuving kating chu insung kiloikhomna mina kahin peu ahin, chuchu kaphat u achaina hung hi ding ahitai. Theina dingin. Kakipah uve, kihou phat chan chu tante. Iphondoh ma bangin tuin nunga, hechin in la khat in sah chai chai le, tute phat an thum dungjui uva chu, tute ho, houlim ding an kigong chu kan hetsah e. Tute ho phat nei pe pai ngal jing ute. Tute ho phat. Amasapen tah in hitobang phat eipeh uva amasan Pathen thangvah ute. Chule hilai dinga hung kalsong a sopi u le nao, ka pute ngailut jal a hung kalsong ho jouse jong ka kipana ka phong in ahi. Ka kipah in. Kei jong, i pute uvin hitobang program agong uvin, alekha written tah vang chun kamu pon, phone a kamu in. Mi nga lhan kisem ding kiti le. Pathen thilgon a phat tep lou mihem in kitoh hol a kiche lou louna atam. Hitobanga mihem thilgon a phat tepsa thil hoa iti kipel thei ding ham ti ahi. Kei jong hagotna ka kin kigot ahin. Jan hi chun kei jong ka thuchamna kitui nehna khat na kache uvin ahile. Kani lhum kei jiuvin. Kache kit uva le sepai camp a idei bang tah kilut thei kit lou. Khojin ti kon chakhat na in kalhun kit u le ka khu. Ni khat ahung bei kit in. Ka loinu toh kache ka, kajan tou kit hon. Pon ka ga khu hon a chu jouva chu. Kahung lup ma ahile, ijong ki imu khop talou. Hilang kin chu thi del a del ding tia, kihung ahin kalunggel a chu ipu ten tobang. Thil dang dang chu la aphat na kilap ji tapon. Tuchung beh aphat kilap min tin eijong. Isei thei chan. Ilhasetna jong kiphong lhan tin, ilunghanna jong kiphong lhan tin, tia kakigel le, kahung lhun le. Program kavetna ahile, tute phat aum tapon, kaga um a chu. Tute phat aum ahile, tute phat um ham ti hi ahi. Tute phat umlou phatna chu kei hin. Iti jongle ipute chu le kioimo theilou ahi, iba kilo ding ham, phat ong chu nga ding ahi jenge. Tia hi, phat ong a chu, phat ong lou masapen dinga kana kigon ahi. Hijongle, ahin geldoh kit nauva, tute phat ahin ti uva ahile. Kakigonna chengse 10 lah a thum ham bou kasei ding ahitai. Adang vang sei jou taponge. Kei hi kahile, tutua adang taitah lou gasei ding jong kaloipa, ajang loinu ihet lou lai ding. Bazar le imu jongle eihet lou lai ding. Atah le hilai khosunga tua khosa jouse ihet lou atamjo ding. Hijeh chun kei le kei kanunga kisei bang ga kiphong ta ding lang. Puten hilai kho asah uva chu in nga ana hiuvin. In nga ana hiuvin, kapute uvin, hilai a, anemo achamo um jongle, pe dinga, ihung polut u, 70 kum chu. 70 kum a chu, kei chu kachaolut na le in gup kahiuvin. In gup lah chu, meithai khat ahi. Ajat tah le jat dang nap dang te kom ho khat Meitei toh kicheng khat aum. Amaho chu sim thei tai thei um kit lou. Hin gel a le in li chu, in li a chu vetna le kapute ho Pathen hou ana hilou lai. Nungah gollhang, kanu Neilhing te ho, kapu Hegin te ho, kanu Neihat te ho chu, amaho chu. Nungah gollhang a amaho chu, Pathen hou hi ham hilou ham kihet thei talou. In kai jong umlou, mat kiti jong ana umlou. Hita chu kapute khoa ana kikhosa. Kum 2000 vel a hi, Huinun dungjuia hi, hilai kho hi, ana kidalha a. Noi langa ana kichen le, chomkhat jouva kei Leimakhong langa kache kit le, hilai kho a hi, kivel lut thei kit lou ahitai. Lutna manpha chu ana kinei tapon. In le lou ana kibol doh phat na chu. Ahinla kavetna ahile, kei hi kahung ji ahile. Kapute mel kamu keu ahipon. Kapute ho mel kamu jongle. Kalhamo sese. Tua hilai a kapute keu kati poi. Ka Pu Tonglun te hin, ka Pu Tongngam te hin, amaho dia phatah a, khonung tah a kana um uva, nomsa tah a kana um uva, bongchal khat kum hia kakitha uva, kum thah le kum lui kaho man uva, kaneh jou kit lou lai, agom a kakihop lai kagel a ahile, ahile tulai nikho kagel a ahile, nommo kasei in, thing le song kavet jongle kalha ase jin. Hichan gei hin kahinkho anom ji poi. Ijouvin halkhat jong ahin sei poi jong tan jan. Koima dei hei phai jong. Kei hi hilai a kapute hi pasal thum ahiuvin. Kanute ho hi, kanute ho jong hi numei li ana hiuvin. Kapute ho hi akigol soh kei uvin. Hilai muna kapu Jampao, ama noitah hi keinu ahi. Numei li lah a chu keinu hi atahpen ahi. Kanute ho lah a chu, kanun keiho chanu chapa eihin uve. Abana kanu Haneng in, ji nanei talou chanu chapa ahin tapoi. Abanin kanu Khailhing jong, anungah hoi laitah in ana molliam tai. Kanu Thethem ahin, Chanmari a ji nei in, Chanmari haosate ahin. Kavetna le numei li ho lah a hi, keiho ucha li toh Chanmari a nun jong numei pasal ahin thouvin. Tunia jong thei hen lang le kahung kikou khom uva keiho hin. Thil khat kahin kigon uva ka ucha ho uva lainat tah a pute masanga ding dinga kahung diu ahi. Amaho chu phone, ahithei lou phone neito lou jeh in akikihou mat thei pon. Hijeh chun kavet na ahile, ijouva program kavet le tute min um talou. Ahile phat hung kanga nga le, ajang in in kou da pon khat in silpeh le, kasimo asuh ahi. Kaputen eihai tam tia kagel le, ihet nu hinam kati. Eipi chu hiti hen lang jongle, ken jong lhasetna nei pon tin, kapute ho hi athen pen a seiya, athi amau insung sese hi thina man anei sung se uva, hoipouva kijao jou lou ahi, kei jong Leimakhong lang pia um kahi jeh chun. Kanaopa, aneopa toh Leimakhong langa kachen hon ahi jeh chun. Kei noiya pa, Langkam vang hile laiya phat tin ajaovin, tun jong tuchan apang nalai in. Kho khat na kicheng khom le agim ding, athoh gim ding kihi ahi. Pama kium phat na chu aphat, Pathen thilgon phat tep lou kin a kijao jou lou ahi. Ahivangin, kapu Jampao jong chu, abei jong chun, kahe va pon. Nilhah kanu toh kalut vang le phone kavet vang le phone a chu hung kisei ahi. Ahile, he Pu Jampao thi ta la kiti le nikhat, nini chi ahi ta. Chuphat na chu, tun le kiche jou tapon tin tehse lom lom hi a ama. Ama thina man anei teng le vang, kijao tei hen ti hi kagel ahi. Ahivang ana kihet phat lou, ana kijao jou tapon. Hijongle tin, kaloinu toh khat le kahung hon in. Chini toh, bongloi toh, pon khat kahin kichoh hon a, kache hon a ahile, koima ana jiu thou hih lai uvin. Kapinu chu kapin ahet dam, ahet lou dam, ama chun thil kimo pe bangin amo choi lut jot in. Nadam dam nam mo eiti hi e. Hichu ahi. Kaloipa jong heponte. Hen lang hijongle tuna kapute uvin hitabang thil ahin gon uva ahile, atute keiho jong kakipah uvin kalung u among e, ipi jeh ham itile, hitabang lhan song thuna ahin nei uva, insung mi jouse ho ma bol uva le, amaho jong tunin akalai diu bang intin, atute keiho jong kakalai diu bang tang intin, kakigen kalung among in ahi. Hijeh hin amaho jong tunia pat in, alhilon nau bang intin, akanau bang intin, kapute ho jong akhochen khosah nau amaho damtheina phattheina nei intin, atute keiho jong lungmong sel tavinge ti chu kasei intin, ipi hen lang le, Chanmari langa te toh la kijamat thei tapon, keiho ucha Kailun ahin, Jangkam ahin, keiho uchan jong, bel khat kahin kou uvin. Abel hi sei a le tulai a dinga chu bel hi dima dima ta pan na be gam tan. Hilai a Christmas kaman masat pen ni uva ti u jong ti. Kum hi kaman masat pen ni uva chu bel jong kanel pang jang a kipu a kachi a bel le na lin khat. Kachangsa keng a kapu. Bel jong nom lou, tulai vang bel, value jong umlou tabang ahi ta. Chulai a bel hah dan chu. Hian lang jong le, achunga khun halkhat kahin jih in ipi jong le, ajang in jong, hichu khu bel khun akikoi a. Tulai bel vang chu akoina ding ong lou hen mi upa ho na. Kei in a khu akoina ding ong lou ahitai. Hijong le amang thei lou thil kipe ho teng le abel tai lou chu adang um ji lou ahi. Hijeh a chu ima hon na hin nang hon hih jong le chu nang thu thu ahitai. Na koi po po le. Aphai na tute mel a kati a. Bel khu kan choi hin. Tun chong hin bel chun choi lang. Kam bel chun choi o. Anoi a chu. Hiche jang in eisanpi utin keima phat chan tante. Tute phat hung hi a chun, kijong ding pai pai jeng kating. Adang ho chunga kipa thu seilou hih jongleng, tuni conduct pa chunga kipa thu kasei nom chu ahile. Program a chun tute phat umpon, ahivang lunggel neitah a aman tute phat ham jeh in, achunga kipa thu kahin sei masa nahi e. Kei vang kiphong tapong kate, tua hung houlim chu ka u ahin, ima jouse khankho nunkho aboncha seisoh kei ahitan. Ken kasei ding hi chomkhat cha kahoulim nomin. Ajeh chu tu le tua dinga, tuni kin eineipi u, pute hi. Tu le tua dinga hi, kei jong Chaigoyang a um kahin, Chaigoyang a um Kipgen, cha loite ho, atute ho jouse hi, tu masang se hin. Hiche khosunga hin kin le dong kipa ni hen lang nop ni jongle, kalhat ding dol khat in kalhauvin. Ahin tu chunga hi kangaito a kahiu le. Tuni songdo ibolpi ho, kapite, kapute ho, amollemsa ho hi. Tuni hi amaho da program achaina hitan, avel a amaho kiminpha talou ding ahi jeh hin. Tute chate ho jong hin, het ding na ding ahin tin, belsa kagong u chu hin pehdoh ding kati u ahin. Hiche kahin pehdoh masang jeh a themkhat kaga seibe nom chu ahile, tu chunga tabang kin loupi tah hin gonga pute hon, tu le chate hon in geldoh nauva, ave insung bepu ti ding tan tin, aman jong tucha ho hung lhon ilhau va hin. Kakihouna hon athusei chang khat chang ni kaga hilchet nomin. Hichea hi ama hin ahung ahin kei koma sei a chun. Isa a pute uvin. Kin mah nila bol diu ahin. Kipgen chanu delpha jouse natol theilou diu atile. Apet tah kagel a kahin le kaja jong cha thimin. Lunghan ji jong kahepon. Mi lungchom henlang apet tah chu athusei chu kadonbut le kakinahpi thei e. Ahivang kei jong mi lungneng kahi chun phatecha kakigel in kahile. Abepu jong phale sele. Custom and culture langa law ho hi danthu hejet ahi ahin. Ama hin gollui pao jet. Pute pate pao la sei jong hin tin tin ngaidam na kachangin. Kachangin. Achiban jom kakigel kit na kahile. Akilungnop mo vanga chu ama sei hi lama va chu. Kipgen chanu delpha ho se ti hi lama vin. Keiho jong nom leu dan e, adelpha ho chu kahi, kakitol thei pon. Hiche jeh a chu tu chung hiche, hitabang kin nei ven kala, kihoulimna ho jong hin. Tucha ho lou jong, tuleng lou jong kaum kit uvin. Tuleng pa jong hin keiho noise, ana tu delpha po eiti jing vel le. Hijeh a chu bepun jong, hung vailhon lhou a sei, chu thana ka asei po hin tin. Keiho jong tu chunga hiche kapute ho, amollemsa ho, geldohna, puten geldohna uva hi, aban mol lama ho, minpha talou ding ahi a, belsa kahin kingaito ahin, tucha ho la Boineng mai mo, bel chu lang choi jong phante. Boineng. Boineng bel chu choi o. Hiche chu tucha ho, tu chunga kakal, kamu to, nao katham nao, kamopoh nao uva hi. Kihoulim thei hijongle tucha ho hi kei ahan pen, i Chaigoyang khosung chu Dimngal khosung ahi vangin, tuhin Kipgen chanu, mi phachompi kaloi tauvin, Mi sagi mi get lang tom den tutu hin. Keiho chang hin kong kigel uva, kham kham a kan don khom uva. Hiche pute kin a dinga present thil neocha kan bol u ahi ti chu ga seidoh nom in tin. Umlou a tam. Umlou tam cha ama dia. Ama hi boy ni hi in, ama hi Motbung a kona hung hin nei diu hat chu. Tu chu ho la jong fel a fel, sim thei um ta. Hia tuni a chu dinga hi kan tu na sim doh de hi thu chang ki ho chu chan sim tha lang ta le. Ka pi Marcy ha, Parsi ha, ka het chit pa ma chu kipa tu mi khut sang pi da pan te. Sim doh. Sang a. Lunga milmo le pi le pute chang geldohna. Ngailut thilpeh by Chaigojang, Vangkho a cheng, atute ho kahiuve. Tun houbung ho phat ana peu tin, houbung ho phat chai chai le nungah ningpi chunga kona vahchoi la khat na ngai u le, ama kichai chai le VA ho phat ahile phat chu achaina lang hung dai ta e. Tuin houbung ho phat ana peu te. Kipa umin, phat aban ban hung chal in, tu hi achaina lang jo hitan. Hilai program hi kivetna le pung 2 makhai. Pung 2 makhai a chai ding kiti ahin, hichu an kong sokhom na kiti ahin, tuni vetna le pung 2 aval tan. Hichun amasa ho chu themkhat sao thim pipi ahoulim phat in tun keiho langa hin. Ipi a kahoulim sao nom behseh tapon. Ipi ham tile, mipi kavetna le ato kham thim tan. Koimacha hi ato thim behseh tapon. Hichun ipi a, kong heloi, to heloi hi aum tan. Hichun keiho nukhah ding hin, iti sel kiphalam aum thim tan. Ahile tuni chun phat chu um jep hen lang hile. Thingtah sia kei jong alhom pen a pung makhai tabang hi sei ding hi kanom ahi. Ahile tun phat eito talou jeh in, chomcha kahung houlim ding ahin. Ahinla phat masa a, tuna kana kigotna ho, sei dinga lom ho, hichu kei masanga Stephen Catechist in abonchan, tu jen in, isei lhahpi tauvin, kakipah in. Hichun tunia, kei, hilai khosunga dinga, Saint Stephen Church Catholic houbunga dinga, chairman khat hin jola houbung a dinga kahung houlimna chu, kasei nom tampi um jongle, phat in eito talou jeh in, achom lama kahin sei ding ahin tin, phat masapen in, kakipana lentah chu, kei hi athenga sei dingin, 89 kum a hi, tunia, amolimsa Kamboi, hichun ama a kona hi ken, hitobang Catholic tahsanna hi kana kimu ahin. Hichun Kamboi teni, Kamboi ahin, chule Thithem. Amani vui vangin kana jao man tapon, kana jao jou tapon, adang sese. Kapa ahin, chule Nung ahin, chule Amang ahin, amaho thum vui a chu kana jao man in. Chule Amang vui in kana jao thei kit tapon. Ipi ham tile, hilai tah chu Kohima a kana um lai tah ahi. Hichu kana jao man tapon. Ahivangin vang phat sot tahpi chu kana kihou man tho in. Hichun tunin kasei nom chu adang ahipon. Tunin Pa Abraham ahin, chule kanu ahin, chule Amang ahin, chule Kamboi ahin, chule Thethem ahin. Tunin igeldoh ding u chun, Amang toh kapa vang chun, thingtah sela chu, hilai khomun kahung le lhung kit vang chu, hoitah ihet ahin, amani vang thinga sela chu lungmon ma chu katahsan in. Adang se mi thum vang hin, hilai muna kahung le chu kit na, hilai muna Catholic houbunga, lamkai a kapan hi, ihepha tapouvin. Hichun lungmong kasah thim lheh in, hijongle, tuni nikho a kasei doh nom jadang hipon, tunin, navui nau chule nalim nauva hung jao jou tahih un, tunin Pakai mina hilai khomun a tunin Christa phudoh houbung a lamkai in kapang thei jin, chukit le houbung chungchang a jong imacha lungkhamna, ahivang lungnena imacha neilou hel in tunin nangho jong, hichun, iti jongle, houbung, chule khosung, ijakai jouse, pan thei cha pan kan lah uva, chule houbung mite jong tuni, nangho mi nga, ngailutna jal in, tunin houbung neocha hihen lang, lhasam tah hijongle, tunin amang theilou, mi in jong akah a, akah mang theilou ding, chukit le, ngen le tui in asuhmang theilouna dinmun in, tunin belpheng khat hi, houbung min in, hijeh chun ngailutna jal a konin, hiche hi nangho member la dingin, houbung in hiche kahin gong uvin, hichun tunin nanghon, tahsa kihou thei tahih jongle hen, hichun, tunin nangho ngailutna jal a, tunin nangho Jamlung Somphuna a, houbung in jong, hiche belsa khat hi, nangho min in kahin pe uve ti chu kahin phondoh in tin tun. Houbung chelpu in, hin choi in lang hiche belsa chu, eiho houbung min in, peh u le hiche chu tunia dinga, houbung phat achaina hitante. Tun, haosapi in hiche hung la tun sun phante. Kipa umtah, tuni kin gon umtalou, Pu Jampao hin aloinu, achapa teni, amounu, hiche milmona, ahilou le melchihna songdohna hin, sa um, houbung mite jong hin min phau le, keiho jong kakipah uvin. Hichun alhingsetna hung kalsong hite hijongle, ahung khamkham le, chuteng le ahung jao khamkham chu houbung mina jong kahung pan u ahin. Hitia melchihna kibolna hi kakipapi uvin, amavang anikho hi kavetna le athi ni toh kitoh ahi jeh chun, abang dinga lunghel puldona um khan tin, hijeng jongle Pathen koma kilhanna thangvah nikho ahi jeh chun, houbung mite jong kakipapi uve ti vetsahnan, keihon jong hiche belpheng, belsa khat hi, len hen lang, neo hen lang hijongle, houbung miten kipana jal a apen kati ahibouvin, hichun tohkhompi ho. Adihtah hilai bula dildil chu, ajo sei u. Khat cha hin houbung chairman pa chu aon theilou jeh a, kei khel a kahung din ahin, langkhat a chu tohkhompi kihi a hung tia kiding in, kakipah lheh e, tabang kin gon a neikou nau, kakipah vetsahnan, bel khat peng e ti hi, choi u. Ala thei khat penpen hung lahpeh leu chun jeng e. Biute, adang u le nao, akigong umlou tam, akigong umlou a le, Pa Sebastian in phat chomkhat. Ading lou lou a ama pen khat nei thei in nang, kasumil khat um in. Tua jouse lah dinga, kapu Lenpen chapa jong tunin lah uva, damin amin, hichun Hangsat amin. Ama hin, chule kanu te lah a, in an sina aneo pen, ama chapa, Amkhosat, kanao chu. Mu hon in tin, langa, thil neo khat, pu ten, kangailut nau, tute kangailutna, vetsahna. Thil dang nei jou jongle, chua hin, neo khat, pon silpeh ing kati ahi. Hung doh hon o. Jangsat le Ngamsat. Khat chu kapu Len tupa ahin, kapa, Pa Lenpen. Khat chu kanite, kapa penpi lah neo pen cha, Ngamsat. Umon lou ham? Akhel a la thei um a le, hung vo. Ngainu. Ute. Pa. Akhel a la thei um jong le sipoi. Chule, Sapu. Hoilai ti ta. Ama khel a la thei. Adang mam. Am lou le. Ama hi jang sat sa. Pa Sebastian, aman phat chomkhat kala nom e tin ga piu te. Ama kichai chai le, nungah Ningpichong Molkon, vachoi le sa dingin kigong u. Phat a kinoh lheh jengin, kiphat lam jong um jongle, alou thei lou e la. Ngailut vetsahna hung kibol maimai hi bouvin, han jon jon sei soh kei tauvin, sei ding tampi um tapon. Tuna kan sei nom chu ahile, Pa Jampao hin, chule U Paomang hin, amani hi. Keiho lai kahung lhun uva hi, amani hi. Kan lah u hi jeh chun, nom akisah poi. Hiche Tiguijang pate mina, haosapi le haosapu in hung sanpi diu ahi ti chu, chomlam tah a neo khat kan sei hin tin, phat akinoh tah e chun houlim sot ding jong chu, kiphalam um mama jeng hi jeh chun, hiche chu ngailut vetsahna a, pate in kan bol ahi ti chu, kan sei hin tin, tuin haosapi le haosapu hung dingdoh peh uvin tin, hiche chu. Thil hi kan peh tenga le hiche velsa hi, phat chu keima phat hung kichai pai ding ahi ti chu neo khat ka kah houlim hin tin, mihem hina sei khel um jongle, Pathen in kingaidam in tin, keima sei nom, chule pehdoh nom chu hicheng chu hitante kati pai. Kipa umin, adang um talou le tuin nungah Ningpichong vachoi la sa ding kou tauve. Mihem hinkho, tui mei sahdoh a Pathen loupina chang tan. Nungah nipi jong chunga kipa thu avelin phong kit uvin. Tuin phat hi VA ho phat kitin. VA ho hung kichai chai le insung bepa in phat ahin kilah le. Ama phat hung kichai chai le. Golhang Seigogin phat chaina la sa dingin kigong in lang. Golhang Seigogin hung kichai le Pa Sebastian, Men Chairman in taona anei le chu phat chaina hung hi ding ti o. Tuin, isei ma bangin VA ho phat na piu te. Kipa umin, phat chu kinoh lheh jengin hijongle. Tampi sei ding poi, hilai khosunga thil loupi tah khat. Mi tamtah in abol nom a aboldoh jou lou. Lighthouse pu in ahin boldoh jeh a chu anoiya ama committee hon kipana jal a pachatna ti ding ahi jengin. Dang dang tamtah kisei pon tin, secretary pan choi in tin pon, housepi le housepun hung kisan hon la ti e. Tuin, isei ma bang uvin insung bepa phat hung hi ding ahin. Insung bepan phat ahin lah chai chai le, Golhang Seigogin vahchoi la sa dingin ahin kigong u. Pam lheh jengin, tuni hilai khosunga, veng sunga, ka bepa toh ka kin bolna hon a, hung ga jouse, nangho jal a kin chai thei a um jin, nangho jal in Pathen ka thangvah ahi. Abanin, tuni nikho a hi, hung kalsong jouse, neh le chah kan semnauva hin, sel ka that uvin, sel nao nga khat toh, bohchal tu gup ka that uvin. Tua hi ka mi kou hon chu kat janga ahin, mi hi lhom ka sa hon lheh jengin. Hiche hi ka ngaito a ahile, phat hi ka hom thon, phat chai lang ahin. Thu tamtah sei pong ka ting, insung miten kipa thu sei ho jong chu ngan seng ka ting. Ankong a hi selsa ne dingin koi keiya lhah chunglang hin ne khan tin. Keiya lhah noilang hin ne kha lou ding ahin. Selsa hi tui tah langa khu lhacha ho in phat tah hon hin. Hichu khu tui tah kipah tah ei umpi uva, kipah tah hichu i neh chai teng le kikhen diu ahi ti chu kan sei hin tin, ka sei khel ma le Pakai min kingaidam ute. Kipa umin. Seigogin, Molkon aman la khat ahin sah chai chai le, Pa Sebastian Thongam in phat chaina taona le ankong a ding ankop le chu phat chaina hung ding ti o. Khoda in ve te. laimu bangin athim. Silei chung hi kale mau o athong e. Lei mihem chena nang jou talou. Chungmang Pathen ka kapuina anga, ka sena ho ngaidam in. Kile dosa kitoh leiset ka chenna, nei hung vil kit un o Pakai. Pakai Jesu hitin ana sei, keima hung kitna ding phat le nikho, Pa tilou koima dangin ahepoi. Kiging jing un, dalha in um khan nate. Lei hinkho tuimei tabang hi, chungtol ni bang alep kah in, Jesu tahsan in nahuhhing u ahi, ama tahsan tilou lamdang aumpoi, aman eikou jing ui, van gou lo dingin, lei hi lungsunna chunglam kat jing dingin, lei hi lungsunna chunglam kat jing dingin. Pathen in. Tao ding hitah jeh uvin amasan ngailutna khoslim, Pa, Cha, chule Lhagao Theng. Amen. Kakipah uve Pakai, nangman neingailut nau kidangin, phat ho jouse kakipat uva pat in Pakai, nangman neiching uvin, kahon lhat nau henlang, kachang lhat nau henlang hijongle, nangman neiching jal uvin tuhin, phat ho jouse jo thei a neikoisah thei tah jeh uvin amasapen in namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Chukit tah le hin ve tan Pakai, tua hi mihem in kakisem u, hiche an le tui te ho jouse ho hi, lhacha te ho a konin jong suhmin ahung um tan tua hi. Ankong kahin jon khom diu ahitai, hijeh hin Pakai nangman hiche ankong kahin jonna diuva jong hi, sunglam polam a eisuboi thei u chule, oinatna thei chule, dammona thei a kon jong neichom khan uva, hiche ngailutna ankong kahin sokhom uva, hung jouse, aneo alen a kahin sokhom diu Pakai, chu jouse kingailutna le, tunung tuma jongle, hiche sang hoi jo a hi kingailutna a kanei thei uva, insung le lou ma a nangman phatthei neiboh uva, chule sopi kel le kang a hung kalsong ho jouse, ngailutna neitah hung ho jouse ho jong, nangman napuilhung tah jeh in tunin lut tah hung khendoh in kahi kit tauvin, hiche tahsa ankong hi kahin jon chai teng uva le ta chu, keima in lam cheh kahin jot diu ahitan, chu jouse a kon jong nangman phatthei neiboh uva, kaumna mun cheh, ka in mun cheh kalhun tokah seu nangman neiching diuvin changa chu, chonset thina kam laitah uva thisan thenga hung lhatah u ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina katao u chu, Pakai kataonau sangin, Apa, Acha, chule Lhagao Theng min. Amen. Leiset a hin kholjin kahi, ka kholjin na sol talou ding. Ka hinkho hi abei teng le, van khopi a An nehna vai kisem tai, u le nao. Hung uvin, hung uvin. Silsa hung neh uvin. Silsa hung neh uvin. Bongsa hung neh uvin. Leiset a hin kholjin kahi, gimgentheina eibom jongle, ka kholjinna ka chai tengle, van khopi a leng ta ding. Van khopi a ka len phat le, ka kholjinna kichai tante. Lungdon kana Aigupta hi ngai talou ding van gam a. Van khopi a ka len phat le, ka kholjinna kichai tante. Lungdon kana Aigupta hi ngai talou ding van gam a.